Man aye kit ma pol kare kukukuku cakke kwede ka dong inongo ni i paco eno lok cito nya, nya, nya dok nya madwong adada. Man en aye lok ma obedo i kin Omolo Lutinya Moi kacel gin ki min ode Lakot ma woo eno-nu obino ci okelo lok madwong twatwal. Dong macalo Acholi, alego ni iwiny dwon neni-ni, iwiny lok eni-ni ma otimme i kin jo aryo-ni macalo laco ki dako-ni, wek obed macalo pwony i ot nyo i paco ma ka megwa. Dong lokke woto kit man. Man aye lok pa Omolo Lutinya Moi i kare ma onongo en tye ka dugo ki te kongo. Ma en dugo ki te kongo ki dyewor, i kine ka cawa abic abicel me dyewor en aye dong en tye ka coro paco. En ocako lokke kit man, Odi, odi lakot, jo ma kany mono ling doga pingo? Dano tye paco kany ada? Wuyabba ot ba. Kede ka gin mo tye ma abalo i paco kany ci wungwoka kede lamal ma peya abedo piny. I kare ma en oo cok ki gange, dwone onongo otyeko piny woko calo dwon twon atunya. Wa gwogi mogo ma onongo obino ka nongo lyeto i wang oo, iwinyo ka dong gin a laling ka dong gicito tengo yitgi wa i tok ot. Nye dako, yabba ot oyot. Lakot obino oyabo doggola ci ongunyo dok i ot. En omolo lutinya moi ni, Katti kong wa i ngeta kany. Dako bene oye doge, ka okatti ento ocung ki cen manok calo lalworo. Kong apenyi, pingo iling doga? An pe aling dogi do. Nino aye onongo okwalo wanga akwala ya won lutino. Kit nino ango? Won gang peya oo paco ci ibedo ki nino ni wet wet. In wii tiyo? Meni opwonyi nini? Dano adi tin ma oo paco kany? Omolo, Kone mono tin dong imatta ce? Nye, Kono aboko lemi ki adong? In tika ingeyo ni an aye anyomi? In dako ma anyom anyoma ki lim kor lamera aye igamo doga kit man? Omolo, Wek yello wiya, an bene kadi iryet iya ki pala lucwan, remona pe twero mol o twa. Tuki ling! Cit tur kombeddi idwok limma. Ka imito bene poro ka co ci pe bene apari. Lim ma kiwari kwede woti to kwiny ka odoko dano ci binyom kwede. Ka idik an ada ci wac dogi atir wek ami in bot omera olaki ma pud akwo. Omolo, gwok itam ni an ka nino ducu aling alinga ci gwok nyo ni aker akera i komi. An bene ka ni me cito ka co ci pwod atwero cito. Ka ni kit lwak co ma i kare-ni ma bwologi yot ata-ni, nongo acel mo loya, ceco. In kede kinyomi ci lebi pe balo kakari woko, cede munyede. In kono ma dong ito lacungo-ni ka aweki ci ikelo dako ma ume kikwok ada, kede bito labot-ni weng. Omolo lutinya moyo ni pingo dako loko kit man-nu, laco obino abina i kom dako oluro nanga muduny. Laco opoto i ngut cing dako woko, ento dako okayo cinge ci oweko dako aruya. Laco dok opoto ka mako dako kun tamme mito ni igo tok dako woko ka ma otal, ento kwaki gum marac onyo gum maber, dako dok opoto i mane woko. Ci kero pa laco otugi rweny woko ci dako tyene iye ki lakwicikwici. Omolo oa malo kun woto cato. Ci odonyo i ot, onongo lutino gukwer ki koko calo dwon mutoka ma omoko i yo ladere. Nye! Liu cut! Kono akwo ki wun ka wuming! Laco okato i tyelo ka okwanyo tong alwiri acel, ocako lok woko kene kene. An tin pe amito neno gin mo ma akwo. Gweno ma tyene oket-ti, ngolle i nyima ci diki ikeng okok. Gwok bene ma tyene oket-ti, ngolle cut ci diki ikeng cogu. Kadi wa latin dano ma miyo otime rac oweko ongolle i nyima, ci diki kwonne kibolo ki gwok. Laco ocako twenyo bol tong kun woto ki lok, In tonga ma ageno con, ongol tup ocobo pil. In tin ka irwatte ki dano, kadi ka rwot, kadi muno matar onyo mayindi, ci tin icobo ni pil ma we iye ki woko cut. Ineno laco ka kuto leb tong kun woto ki lok ma waco ni, Icok yeng dong ki ringo dano. Laco ocako yweno bol tong kun woto ki lok. Okato kare malac ma peya giwiri ki moo dwolo. Ento tin dong ibidyak ki remo dano. En aciki en, in tong ma ageno dok awilo awila wa ki labwor. Tin dong amito dano gunge ni tong pa oteka pe kiporo ki muduku ma iye otuc-ci. En aciki anwoyo ni cing ngat mo pe omaka ma dano abic peya opoto i ngom. Omol lutinga moyo oloro wi lutino ci ocako wot. me yenyo ka ma dako ne oringo iye. Mero ma laco onongo omer kwede dong pe wacce. Iwinyo laco ka woto ki lok kene kene calo lapoya kare man ada. Ineno laco ka ringo ni rya rya calo min dyang ma latinne orwenyo. Winya lok ma i doge. Dako man, dako man kare pe ngeyo ajijim ma i wiya ba. Nyem nyem ki wot calo min rut. In dako ma mwa ma awil awila, ikelo ngut i koma, tin dong idonyo i ngom pa lajok. Dako tek iwinyo ki kany ma onongo okanne iye-ni, oputte ki ngwec ma kome myel amyela. Dako oringo dyewor bene bene paka ocito obuto i gang pa nerone oyat Tarankwillo. Orune ki lak nyango, lakot ocoro woko tuggi, lutino aye onongo tye gang, ludito onongo gucito i poto. I kare ma dong en oywe manok ci ooro latin acel ni olob kor minne i poto. Latin ocito ki ngwec wa i poto pien onongo cwinye yom ni eneno laminne. Ma oo i poto, ocako oto minne. Ma, min acito kop obino. Minne ogamo, Min acito kop ada? Ee. Obino tye paco. Man dok ngo ma otimo latinna-ni do? En obino ki latin? A, latin gire pe tye. Man lakot oweko latin kwene? Laco ogamo ki i te tipo ka ma onongo tye ka mato taa iye. Ni ngo ka doki? Lok pa lakot giduya. Ngo ma otimo lakot? Okongo en obino en ni lakot tye paco labonge latin i kore ni do. Gwok tin dok gudaa yo. Ah! Kong ici nen. Gwok onyo obino bino me dok cen woko. Min okongo odwogo paco ci obino obedo piny ni rum ka nget nyare. Labongo mot, olwongo pii amata. Okongo kong ikat ci twoma pii eno amati. Mego omato pii, ka oyiko dwone manok ka dong olokke ka yenyo tyen lok ma okelo nyare atura paco. Lakot in ibino keni do, latin kono odong kwene? Lakot oling pe ogamo dog minne kun pig wange aye ni ngobo ngobo. Lakot, Lakot in yam pe imwa ki lok do. Ka kenyo cut Lakot ni pwac ki koko. Lakot, Wulwenyo ce? Akemo ma i dwon lakot miyo gamo lok koko koko. Ma, an koma kec marac. Man kono tin dong inonga ma ringo lakot. Lok ngo ma iloko marac kit meno ni? Omolo otimi nini? Omolo lutinga moyo omito tyeka woko. Otingo tong i koma i kare ma odwogo ki i te kongo. Ma omer, aringo tin woo bene bene abino abuto wa i gang pa ogwet Tarankwilo ma obedo nera ni do. Latinna do! An yam akwero keny pa Omolo ni kwer. En woru gwangi aye gudido kenyi do. Kono pi lim ya an akwero do yai. Man tin kono awinyo ma ilyel. Balle ki tung cel bene meri. Yam ibedo ki koko ni buk buk iringo dok ngo? Yam pud iwaco ni Omolo aye dong laco acel keken i lobo kany. Kono oneki woko lakot dok ni pwac ki koko. Yam akweri kwer ni dog gang pa joni cen tye iye. Woru ni pe nen lim, kome ni ter ter calo kom ajoka ma oneno moo yip romo. In bene pe iye? Nen man anyira wadiwu nene mudongo kwedgi, kombeddi dong kakargi oling nitik pe calo mewu-ni ma wubedo kwede ki ngwec ni buruburu calo lalic ma otwomo kapeda-ni. Itimo rac lakot, itimo rac pien kono bene icung twara iweko omolo oneki ki lutino ducu. Lakot ki tung cel iye kec ka iwaco ni en bene obalo. Bedo ki ume ni cwiko cwiko. Nen man kono nene bino ki latin ma i kor kono onongo ber. Kono omolo obino ononga kwede kany. Min okong ongwido lok kenyu ci okwanyo cupuria nywal ber okato kwede i kulu. Lakot kono oywane ci obedo jenge ki yat baraja ma i doggola. I nge kare manok, min okong odwogo ki i kulu ci okuro kwon Lakot ocamo. Ogwang won Lakot bene odwogo ki i poto. Ma cawa opore, mego ocwalo lok bot won gang. Lakot oringe kare cware omito nekone woko. Meno kono onongo lokke ocakke ningo mino lok pa won Lakot? En Lakot bene dong ger biloyone woko ba? Lakot kite rac araca! Kede bedo i ot aye oloyo en aloya. Omol aye kite nen calo rac ma pe ber i kom latinna-ni wa acel. Ayela-ni ducu, Lakot idwogo ma komi yot ber. Bed i ot kany ni rit! Meno gam pa mego. Iwinyo? Won Lakot ogamo lok. Iwinyo? Meno aye lok atata ma pe amito winyone i ita wacel. En lakot onongo cware peke ma dong dok bedo i cingwa-ni. Pe amito pwonyo latin ki malaya. Lim me adwoka bot Omolo gire dong peke. Ogwang, onongo iwinyo ni amito cato lakot bot nga? Wa in aye tin iweko latinna tye ka nongo can i rok ki yo. Komwu mit ka keto lim kor latinna ni weny weny. Tin latinna deno can i cing lurok. Won lakot otuki gamo cut. Wa en lakot aye yam oyero cware ka okelo i ot kany yo. Ka omiyo waye do. Ka nene akwer kenye woko kono pe dok kipango lok i wiya ni an aye akwero kenyo weko latin tye i aroma. Ogwang olaro lok ki dakone ento pe gutweyo. Ki otyeno ma dong gicamo tum, gioro kongo ni ocit olwong kwaro madit ma nyinge Tyang Luk Lobeyong obin. Manok kany laro lok opong ma pe wacce, ogwang aye oyabo wi lok. Lakot, in kong dok itittiwa lok moni ma naka ne meni nguru kwede-ni. Lakot oling woko. Minne aye ongolle ogamo. Lakot wae kono dong iwinyo ma odoko lyel i okwara. Nye! Won lakot ogamo. Lokki pe meri. Meno lagam pa ogwang. Kwaro muje i tyang aluk ogamo cucut. Ogwang kit loko lok ango eno? Ka wupyem apyema ci wukelo lokke i nyima pingo? Ka lokke tere pe ci wulwonga iye pingo? In lakot kong itit lok woko ni pac pac. Lakot otito kit ma cware Omolo otingo tong kwede i kome i kare ma onongo omer wa i labyel kweri kwede. Ogwang ma won lakot openyo nyare, Ci man ma in dong iringi kany-nyi, itimo ngo? Lakot ogamo ni, Ci an dok atimo ngo? Ya, wek ming! Omot ya ogwang, wek latin otit lok mot, meno lok pa kwaro. Man wae gineno ni lok kom latinna yo. Wan wae kinywalowa ki kec kom i komwa yo. Nye min lakot, in iwek kit lok obedi. Lakot, in iweko latin ma i kori nini? Lakot otito kit ma eweko latin kwede pi laro kwone. Kwaro odok i lok. Ber latin, ka lok ma iloko ni kakare, ci cwari otimo bal pi tingo tong i komi. In bene omyero inge ni balli tye. Mukwongo onongo myero in pe iringi kany, onongo myero kong iring bot nyampara onyo i gang kal, pien i kare-ni gamente aye dong teko kin dano. Me aryo in itimo bal madit pi weko latin i ngei. Man miyo cwaki tek, dok ka cwari omito ci twero doti woko wa loyi ki lok. Kwaro omedde ki ki penye, Lakot, man aye tyen mukwongo ma wulwenyo? Mino peny pa kwaro madit. Kong ibiketo cwari i nyim kwari? Pe, ento gin dikdik giwinyo oduru ma adongo ma nongo Omolo tye ka lweny i koma, ento pe kiketo lok mo piny. Ngwec i oduru pat ki guro lok. In ingeyo ni i kare-ni jo mogo lworo bedo caden ko? Min lakot ogamo cucut. Kono nen inge kono ito kunnu. In ki kany kono nga ma cung i komi? Min lakot ogamo kit meno pien tye ka nongo ni lok ma kitye ka loko-ni pe tye ka donyo i ite. Won lakot dok oceyo lok, meno lok ababang keken. Lakot, lok ma titte aye ni in diki adika-ni omyero idok woko ka neno latin. Ogwang, meno lok, nyara lakot dok kany mo kur. Kane pi lim aye latinna ocito olim can ci twara icato twon pur. Lakot, ka gangi mani aye loyo ci in dong ibedi. Lakot ni pwac dok ki koko. Wa acel, mano lok pa min lakot. Wa acel! Lakot pe dok bot Omolo. Omolo onong dakone kunnu ma pito lutino, lakot dok ku. Wek Omolo kong onen ka pito litino yot. Kong en onen ka bedo labongo dako yot onyo ka buko mac yot. Kong en onen ka twomo pii onyo muro pii yot. Wuwek Omolo onen ka lwoko kom litino onyo baro yen yot. Wek kong oden can ka wek co mukene onen ka bedo ki mon angec angeca ber. Co mogo wigi dit tutwal pien gitamo ni mon obedo gin anywara, gin adoa onyo anyona. Eh! Wek Omolo kong onen ka mit lakot pe ya dok jik tum alim aye kidwoko. Ladit i tyeng aluk Lubeyong ma obedo kwaro otweyo te lok macek ni, Lokke akodo, aneno pek twatwal. Pi man, an awaco ni lakot pe ya twero dok. Ce inen nino aryo onyo adek okato ma lukwena mo pe obino me lubo kore ci an aye abiwot ki lakot kikome wek aciwiny lokke wa ki tere kunnu. Man pwony ma oa ki bot Rwot Casimiro Ngom i lok me kukukuku ma i ot.